ayŏng adơi met wa, plơi pla khăp ing anih ta jĕ hăng tơlơi mơđung, kơ tơlơi yet lĕ mơtam mơtam hăng tơlơi mơthưr. Kơ tơlơi pơhing phrâo krăp rơmông kơ ană ƀôn sang Dega ta tui sem lăng duah mơ̆ tŭ rŭng răng kơ ană plơi pla ta ră anai. Anŭn met wa, yua anai kơ mơi hmâo ƀiă mơnit mông anai, jing kŏ tơlơi blan pă laih lơ sa. Anŭn tơlơi mơthưr kơ tơlơi pih pang anăp anai, ta tui kơ mơi hmư̆. Laih dơ̆ng tơlơi pơhiăp kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam, ñu ră anai lĕ, mơ̆ng blan pă anai lĕ, ñu sĭt kiă kriê, djăp plơi, djăp anih, djăp kwar. Mrô sa lĕ tui kơ mơi hmâo mă lĕ ƀơi tŭm ƀing klĕ mơ̆ng čar Thái, klĕ ñu iâu hồi hương. Ră anai rơmă kơ wĭt yơh, rơmă kơ kơnuk kơna mă nao điều tra tơña kơ bruă tơlơi hơdip mơ̆ng Thái. Laih tơña kơ ayŏng adơi plơi pla tŭm pơ čô kơ mơnuih dŏ pơ Thái. Laih dŏ pơ Thái tŭm čô ƀing dŏ krŭ. Dŏ pơdơ̆ng kơ hăng kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam. Yua tui anŭn yơh kơ pih pang bruă tui ta ƀuh hơget ñu huĭ biă mă kơ ta. Tui kơ kâo pô ih thâo laih, ană tring met wa plơi pla. Ayŏng adơi ta mơi đuaĭ pơ Thái anai. Ƀu đuaĭ kơdŏp huĭ ñu mơ̆n. Mơi đuaĭ ñu huĭ ñu kơ ñu prai. Yua anŭn mơi đuaĭ. Samơ̆ mơi đuaĭ pơ Thái anŭn mơ̆ ăt ñu tŭ hil mơ̆. Pô ayŏng adơi ta dŏ pơ Thái đa 3 thŭn, đa 2 thŭn, đa 4 thŭn, đa 5 thŭn, đa 6 thŭn. Klĕ pơ plơi hồi hương tơ ñu plư lĕ ñu pă, klĕ plơi. Hă anai tơ wê kơ ƀu plơi dŏ mơ̆. Yua hơget ñu huĭ kơ ta. Anŭn yơh ayŏng adơi ƀôn sang, kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ ñu ƀu huĭ ôh kơ tơlơi ih kơtang. Ñu ƀu huĭ ôh kơ tơlơi ih thâo. Ñu ƀu huĭ ôh kơ tơlơi ih ngă. Ñu huĭ ih jing mơnuih pơphun lŏn ala, anŭn yơh ñu huĭ. Tui pơ Thái anai kâo ƀuh tơdah ih lăng mơ̆ng trang mạng hă anai lĕ hiư̆m pă, ñu hil pơmă. Mrô sa ih ƀuh laih, tui ñu ñik ñak tăp ană ƀôn sang ñu hil mơ̆ kơ mơi. Laih kơnuk kơna ñu hil mơ̆ kơ mơi. Hơget ñu hil, ñu hil lĕ kơ mơi hiăp hăng tơlơi găl djơ̆. Ñu hil lĕ kơ mơi lĕ ƀing ñu jing mơ̆ng miền Bắc tih. Lĕ ñu hil kơ mơi lĕ, yua kơ mơi lĕ, mơi yơh pơphun lŏn ala, người dân bản địa. Samơ̆ tơlơi mơi pơhiăp ƀu hmâo sô, ƀu djơ̆ mơi người dân bản địa tại miền Bắc ôh, ƀu djơ̆ người dân bản địa tại Trung Quốc ôh, mơi người dân bản địa Tây Nguyên. Dân tại chỗ dân lĕ. Ih ƀuh laih. Anŭn ñu huĭ biă mă. Hlơi dŏ pơ rơngiao dih, dŏ čar tač rơngiao, wơ̆t pơ Mi, wơ̆t Thái ñu dŏ hil, laih tui duah kơsem mơneč kiăng prai hĭ. Tăp năng ih lĕ ƀu hmâo ngă bruă kơđi čar tơ mơ̆, samơ̆ ih mơnuih lŏn čar tơpơngư ta pô, mơ̆ng tơña ta pô. Ih klĕ ăt jơ̆p jĭ. Yua anŭn yua ană ƀôn sang. Anŭn mă mơ̆ng blan pă anai, mơ̆ng anai pơ anăp, brơi kơ ană ƀôn sang brơi ta răng. Hă anai lĕ ñu či wê djăp plơi tăm, ñu lĕ yua ñu thâo mơ̆ng blan pă anai hmâo tơlơi rŭng prŏng. Hiư̆m pă mơ̆ng pă ñu thâo tơlơi rŭng prŏng, tăng tơ ñu mơ̆n wơ̆t wa. Tơlơi rŭng prŏng ƀu djơ̆ ană ƀôn sang plơi pla ôh. Rŭng prŏng ñu kơ yua Đảng Cộng Hòa ñu lĕ trở lại Việt Nam lần hai. Ih ƀuh. Anŭn mơ̆ng anŭn gián điệp Cộng sản lĕ gián điệp Cộng Hòa dŏ ƀơi anih lŏn čar Việt Nam lu laih. Anŭn kâo ƀu thâo mơ̆ng ƀơi ôh ñu tơgŭ đĭ. Yua anŭn hă anai lĕ mă mơ̆ng blan sa, mă mơ̆ng lơ sa anai. Blan pă thŭn 2026 anai. Ñu wê abih blan anai tăm yơh. Ñu wê rĭm plơi tăm yơh. Ih ƀơi ih thâo mĭn ƀơi ñu wê. Hă anai ñu pô wê ih Yuan ñu pô, ñu wê tăk ƀôn sang ñu lĕ ƀôn sang ta mĭn či krŭ pơkơdơ̆ng ôh tơ ñu. Hmâo, ană ƀôn sang hmâo ôh. Ană ƀôn sang ta pơkơdơ̆ng hă ñu, ană ƀôn sang pơkơdơ̆ng lĕ kiăng laih. Lơ 11 blan 6 thŭn 2023 hlâo dih pơkơdơ̆ng laih. Pơnah laih tơ ñu hlâo dih. Laih dơ̆ng thŭn 2001 hlâo dih. Ur mơ̆ thŭn 2004, ur mơ̆ hlâo dih, ta ur anŭn laih. Hă anai gơ̆t. Hơdră jing kơpul mă bruă ƀu rơgŭm, arăng bật đèn xanh. Ƀơi anih lŏn čar Việt Nam ƀing mơnuih tui duah tơlơi gêh găl. Hiư̆m pă mơ̆ng ñu bật đèn xanh lĕ, nơi nào có đấu tranh, nơi đó có tự do, anŭn ñu lĕ anai yơh. Jing hơdră anŭn lĕ lŏn čar ƀơi hmâo kơnuk kơna. Anih anŭn ñu khŏm hmâo pơkơdơ̆ng yơh. Hmâo pơkơdơ̆ng kah hmâo tơlơi rơngai. Yua hơdră hă anai lĕ wơ̆ng tŭ hă anai thế giới arăng mă bruă kơ hội nghị ASEAN lĕ kơ mơthưr pih pang lŏn čar ƀơi. Tui čar Cuba ih ƀuh laih. Lui lĕ mơ̆. Čar Venezuela rơmă lĕ khua yua độc tài, đảng độc quyền. Laih dơ̆ng čar Iran blah lĕ mơ̆ anai. Mơ̆ng thế giới anai Iran yơh lu yua pơmă anai yua thâo đe dih. Sĭ djăp čar. Ih ƀuh mơ̆, lăm dua wơ̆t yua anai ih ƀuh laih. Djăp mơtam yơh tơlơi rŭng sang yâo anai. Tăp năng sang yâo sĭ hmâo tơ Việt Nam anai hiư̆m pă. Sĭ pơ hlâo dih anai, sĭ mă sơkĕt sơkĕt đôč. Ih hmâo dêh lu ñu ƀu thâo phăt wĕt pô dih anai tŭ rĭm čô anai blơi lĕ sĭ mă sơkĕt sơkĕt sơlĭt sơlĭt đôč. Pơ sang đa nao mă hma mông lăk tơ tui kơphê. Đa mông đa nao mă bruă ataih. Pơ đĭ sơlĭt ñu djăp. Čiu ih. Ƀuh, tơlơi lông lăng đôč sĕt đôč anai. Blah Iran. Tơ ră anai hiư̆m pă, ñu khôi phục lĕ, ñu yŏng sang yâo ñu đĭ lĕ. Leh dơ̆ng lŏn čar Iran hơnai lĕ arăng khuă anăm yơh. Mơ̆ng pă ñu mă, yua ñu tơbiă mơ̆ng soh, ñu lŏ soh tơlơi phiăn. Ñu brơi rĭm čar, hơdră hơnai lĕ mơ̆ng nước Mỹ hơnai lĕ dŏ rŭng ai mơ̆, tơm kơ đảng Dân Chủ anai, rŭng kơ đảng Cộng Hòa ngă prăk. Ñu pơdjai mơnuih ñu lĕ. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh, ñu yua chiến lược ngầm mơ̆ng dih lĕ. Brơi brih čô kơ ană mơnuih hơdip, leh dơ̆ng brơi hmâo tơlơi hơdip hăng tơlơi gêh găl. Ƀu djơ̆ hơdip djơ̆ mơ̆ng chế độ ƀu lĕ ôh. Đối với đảng Cộng sản lĕ ih ƀuh leh, tui čar Myanmar ih ƀuh mơ̆, čar Trung Quốc ih ƀuh mơ̆. Leh dơ̆ng čar Iran, leh čar Cuba. Hơdip kiaŏ tơ chế độ thời cổ đôč. Mơ̆ng anŭn kơ wơ̆t kơ Việt Nam. Yua tui anŭn yơh kơmơi ƀuh hăng tơlơi tŭm klŭm thưr kơ ayŏng adơi plơi pla ta. Abih bang, ƀing ih anăm rŭng ôh, anăm kơjăt ôh, hiư̆m pă anai arăng ngă sat, ƀu djơ̆ arăng ngă sat ôh. Yua dah tơlơi anŭn arăng pơthâo brơi ih huĭ, ih wơr bĭt hĭ kơ lŏn čar ih pô. Anŭn anai mơi dŏ anih taih, ƀôn kơbưi mĕt wa ih ƀôn sang. Mơi kiăng kơ ih brơi kơ iĕt. Brơi ih thâo kơsem lăng tơlơi pơhing grăp hrơi mông. Anŭn kơ ih thâo răng tơ ih pô. Tơdah ih ƀu thâo lăng mơguah anai ƀu hmâo tlam pơ sang, mơguah anai ƀu hmâo tlam pơ sang, ih ƀu thâo bruă ngŏ yŭ ngin jăn ih kăn thâo. Tơlơi anŭn ƀu thâo mơkă ih pô. Yua dah rơnŭk thŭn blan ta ƀu thâo hrơi gơ̆t ôh mơ̆ng ƀơi ôh. Hơjan blan 4, ƀu hơjan blan 3. Anŭn yơh. Yua dah rĭm thŭn ñu khŏm hmâo ia hơjan. Rĭm thŭn ñu khŏm hmâo tơlơi plih kơ bruă mơ̆ng ngă. Rĭm thŭn ñu khŏm hmâo tơlơi pơkơnar. Lŏn pư̆ čư̆ gơi đa pui ƀơ̆ng ia anai yơh. Ta ka ƀuh mơ̆ng đưm ia pui ƀơ̆ng ia, anai lĕ pui ƀơ̆ng ia hmâo mơ̆. Leh ia tơbiă phun kyâo hmâo mơ̆. Leh dơ̆ng sang anŏ pơkah pơdjai tơdruă hmâo mơ̆. Leh dơ̆ng čơčô pơdjai ơi hmâo mơ̆. Lu bruă mă lĕ truh. Anŭn tơlơi truh anai lĕ ñu kiăng ta thâo pơkơnăl mĕt wa. Abih bang. Ta anăm mĭn lĕ ôh kâo ƀu huĭ ôh lah, tơlơi truh anai dih kâo thâo abih kâo đaŏ, kâo thâo ƀu djơ̆. Đaŏ lĕ hơklah rĭm. Mrô sa ih kơ hmư̆ lĕ tui duah sem tơlơi kơ găl, ih lĕ jing mơnuih bơngač kơ lŏn ala. Mơ̆ng ih đaŏ lĕ arăng yap ih jing mơnuih bơngač kơ lŏn ala yơh. Kơnơ̆ng ih ƀu hmâo đaŏ đôč yơh, arăng ih ƀu thâo kơnăl kơ bơngač lŏn ala. Ih đaŏ ih jing mơnuih bơngač. Tơpul ta hyu tơlơi tlâo anŭn. Lu mơnuih nao đa mơ̆ djă apui, đa mơ̆ djă apui. Pơ ƀing djă apui, ôh lian kơ rơbat. Pơ ƀing mơnuih mơ̆ djă apui hiư̆m pă, ñu ƀuh lian mơ̆ ñu tơl ča. Ta hơdip ră anai hmâo pha riam. Tơ kơ mơi dŏ grăp hrơi mông mơi thâo kơ bruă. Hiư̆m pă arăng kiăng ngă kơ ƀing phung djuai ania sat ƀai anŭn. Hiư̆m pă arăng kiăng pơkra ƀing mơnuih tui duah tơlơi kơ găl. Mơi ƀuh. Samơ̆ mơi ƀuh hiư̆m pă, ñu mơi pơblah abih bang. Mơdah năng kơ mơi mơdah, ñu dlê năng mơi dlê, mơi yŭ mơi hơtŏh. Ƀôdah djik ñak, ƀôdah mơi sur kơ plơi pla ta, ƀôdah mơi mơgŏ met anai, ayŏng adih pơngă tơ̆ng tơpŭ mơ̆. Mơi brơi tơ ih thâo răng, ƀơ̆ng thŭn blan anăp anai. Răng kah, brơi ih ƀuh. Ƀuh kah ih thâo ƀuh huĭ. Kơ bruă lŏn čar, ƀu djơ̆ ngor, ƀôdah plư pô dih, plư pô dih. Yua dah lŏn čar kơ ta pô, ƀu djơ̆ lŏn čar Mi, Prăng, Trung Quốc, Yuan ôh. Lŏn čar kơ mơ̆ng pơñar, Đêga ta pô. Anŭn yơh ƀôn sang. Anŭn mơ̆ng anai kâo mơčih tơlơi dleh bơni abih bang mĕt wa ƀôn sang khăp ih.